Nú förum við yfir verkefni 6 sem um samsetningu rafeindarásar með Arduino og við vorum að reyna að útbúa vélgæslukerfið og ég fékk mjög duglega nemanda sem að skrifaði fyrir með kóða fyrir virkni vélgæslukerfisins sem ég fékk að nota og sem sagt, þið hafið náttúrulega bara lýst því hvernig við settum þetta saman. Ég leti ykkur fá þessa mynd af tengingunum, nema ekki nákvæmlega tengingarnar inn á borðið, svo að það sem að þið þurftu að gera í þessu verkefni var að finna út úr því í kóðanum inn á hvaða tengipunkta átti að tengja þess að við vorum að rofan þennan hérna sem að er svona sleðarofi og svo var kvittun fyrir eða sem sagt stöðun flautunar flautustopp rofin og síðan kvittun fyrir rauðljósið eftir að búið að gera við byrjunina en til dæmis staðan á þessari mynd hérna af kerfinu er þannig að það er búið að gera við bylurina en það er ekki búið að kvitta út rauðaljósið. Sjá það, rauðaljósið er ennþá inni. Og þá hérna þarf að kvitta það út með þeim kvittuna rofa. Og við sjáum það semst að það í kóðanum inn á hvaða inngang hann fór. Við sjáum það ekki frá teikningunni því að það fer allt eftir í hvernig þetta er forritað, hvaða inngangur er hvað. Semst að kvittun A er inn á pinna 4, þá sjáum við það hérna. Svo að hérna, þá getum við skoðað þá myndinni, hvar er semst að 4 og þá getum við rækja upp tilbaka það er þessi græni vír hérna þetta eru flottar beygjur hérna hjá þér og inn á það er þessi hægra megin vinstra megin er til að stoppa hérna flautuna flautustoppið, við sjáum það það er líka í stíl því að það er þessi guli litur hérna það fer inn á inngang 3 og inn á inngang 2 er viðvörunarofin Svo að þetta hefði náttúrulega átt að vera mjög augljóst. En af því að, já, við erum að grænt, þá var ég ekki alveg viss af því að liturinn á ljósinu er rauður. En rauður eru notaður í plús og að það er náttúrulega ekki hægt að vera með rauðan endilega hérna. En við sjáum hvernig þetta er gert að til þess að inngangurinn sé venjulega í lágu gildi þá er viðnám tengt frá rofanum hérna niður í mínus það er 1 kilóma viðnám hérna sem að tengist niður í mínus svo að það er venjulega lágt gildi inn á inngangana hérna hérna sleðarofin hérna hann er í rauninni getur bara verið í annarri hvorri stöðunni það sem sagt annarkort í hágu gildi hér þannig að hann tengir saman miðjuna og annan endan og tengist þá upp í plus spennu eða þá að hann tengir milli miðjunar og niður í mínus sem er þessi svarti vír hérna. Svo að þannig er víxla á milli plus og mínus inn á inngang 2 sem er viðvörunar inngangur rofin tengist inn á. Og hérna Hér eru síðan þrír NPN transistorar. Af hverju höfum við þessa transistora hérna? Hvað þurfa ljósstýður að fá mikinn straum til þess að geta lýst almennilega? Það er svona 12-14 milliampere eitthvað svo leis. Og það er kannski óþarf að vera að láta Arduino að gefa þann straum frá sér sérstaklega að vera margar ljósstýður. Og þess vegna erum við raunin að magna upp strauminn frá útgangi.
eins og þá sjáum við hérna, við erum með 47 kílóma mástöðu frá hérna inngangi til dæmis, nei, útgangi 5, nú þetta útgangur og hann þá fyrir græna ljósdíuna eða transistorin sem að gefa strauminn í gegnum grænu ljósdíuna. Þannig að NPN transistorin hann fær 0,78 spennu milli base og emitter hérna og hæfilegan base straum sem að kannski í kringum 0,1 milliamper og það miklu minni álags straumur á Arduino sem sagt 0,1 milliamper á móti ef við færum beint með strauminn inn á díóðu þá það hvað 12-13 milliamper og svo sjáum við kollektormóstöðuna hérna til að takmarka strauminn í gegnum ljósdíóðuna hún 220 ohm hérna Þetta eru samskona stærðir og við vorum að nota í vélgæðskerfinu okkar. Þannig að svo kemur rauðaljósið hérna og transistor NPN fyrir það og líka fyrir flautuna þetta síðasta hér. Svo að þá ekkit annað en að skoða hérna sem sagt stöðun á þessu. Hér greina bilun og þá náttúrulega rauðaljósi blikkandi og flautan í gangi og þá lágt gildi hérna við erum í raunni með sennilega við snúið merki hérna á innganginum á þessu Arduino miðað við það sem við vorum með í vélgæslukerfinu sjálfu en það náttúrulega helgast að því að þá vorum við að hlaða upp þétti og í rauninni Já. Já, þá þetta í rauninni öfugt merki sem kemur hérna inn á til þess að fá bilun því að það er rauninni lágt gildi. Já, það passar. Ok, en hérna síðan líklega hér ekki kveikt á neinu, síðan gæti verið að rauðaljósið værið logandi sér hérna eða hérna efst uppi áður en að eða það gæti hafa verið blikkandi nei, stöðugt og grænljósti hann ekki komin ekki búið að gera viðbyrjunina þá gæti þetta rauðljós verið alveg sér í gangi en sem sagt, ef við lítum aðeins betur á kóðan þá sjáum við það að útgangarnir eru sem sagt að fimman grænljósið og rauðljósið pinni 6, flautan 12 og það sem sagt sjáum hérna að útgangarnir þrír hérna þeir eru skilgreindir svona að það hérna með pinmót skipuninni grænt A útgangur og rautt A útgangur og pinmót flauta útgangur. Þannig að þetta eru þessi konstant nöfn sem að voru gefin hérna efst uppi. Og þau fá þá það búið að skilgreina sem sagt pinna númerin við þessi nöfn. Svo að þá auðvelt að vinna þetta í kóðanum það sem eftir En sem sagt þetta aðallega að átta sig á bara hérna þessu, við vorum með spurningar í þessu, hvernig inngangu skilgreindur, það sem sagt eins og með flautustopp rofan, að hann skilgreindur hérna í kóðanum sem input hérna, þegar pin mode flautustopp input það gert svona og síðan hérna hvaða inngangu eða svo númer notað fyrir sko NTSC var ekki notað ég ætla að útvíka þetta en fyrir bilun A var það tenging sem sagt númer 2 pinni númer 2 og sem sagt nöfnin sem að inngangarnir fengu voru þessi hérna sem sagt bilun A, flautustopp og kvittun A. Þetta voru nöfnin sem að þeir fengu
og síðan hérna er þetta er alveg rétt hérna að útgangurnar eru skilgreindir með því að segja pin mode til dæmis rautt A er output og útgangurnar eru 5, 6 og 12 það eru númerin á þeim þetta var það sem við fórum í gegnum í verkefni með Arduino númer 6 og þá bara að skella sér í verkefni 14 og hérna fáum það bráðum hérna verkefni 14 þar sem við vorum að prófa tíristor í riðströmsrás og fyrst notuðum við tíristorinn við afreiðsbrú og þá fáum við út stýrða heilbylgjafriðin sem að er rauninni þá einfasa og við höfum hér unit Johnson transistor til þess að gefa púls reglulega inn á stýriskautið á tíristornum þegar að þéttirinn búin að hlaðast upp í brotspennuna á þessum unit Johnson transistor og það þá spurning sko með stillinguna á R2 sem sagt stillimótstaðan hefur það hlutverk að stjórna í rauninni hversu hratt þéttirinn hleðst upp eða hversu fljótt eða seint við fáum stýripúls sagt, í gegnum unit Johnson transistorinn því að við það alltaf sama spenna sem að við fáum brot í transistorinn þannig að hann leiðir aðflæðsluströmmi frá þéttinum inn á stýriskautið og það sjáum við á þessari mynd hérna það alltaf við það bil 6,2 volt eða eitthvað slíkt það það sem að rauði ferillinn sýnir að það upphleðslan á þéttinum og það gerist alltaf sem sagt reglulega við báða riðhelmingana því að við erum búin að afreiða þetta þá fáum við tvær kurfur í hverju riði hverju sveiflu sem sagt og bláa línan hérna mynd af spennunni yfir senendíðunni það merkt hérna UZ og hún gefur okkur í rauninni sem sagt spennu fyrir stýrirásina og í þann tíma sem við þurfum á því að halda þar til að spennan komin upp á þéttinum í brotspennu transistorsins sem alltaf á sömu spennu það bil 6,2 volt og þannig að senerdíóðan hérna hún byrjar alltaf að leiða og heldur fastri spennu yfir stýrirásina á meðan við erum að bíða eftir því að þéttirinn hlaðist upp og við erum að stjórna alltaf á þessu sviði frá 0 til 180 gráður en það alltaf við getum ekki fengið stýripúlsin við 0 gráður vegna það innbyggð seinkun það alltaf einhver innbyggð seinkun í svona rásir það sem að við náum ekki að opna tíristorinn alveg strax í 0 gráðunum það stundum við þurfum að hér til dæmis minnsta opnuhornið 16 eða tæplega 17 gráður og þá sjáum við það hérna hérna sem sagt 9,4 millisekundur og það er 0,94 eða hvað já allavega að við reiknum þetta út 16,98 gráður sem að við þurfum að fórna hérna sem í rauninni svona innbyggð seinkun í rásinni sem sagt, en þetta mesta spennan sem við getum fengið yfir álagið og hérna hér sem sagt erum við þá með stillingu við 60 gráðnar þetta eru 3,3 millisekundur og við sjáum að þá fáum við bara stýripúlsin aðeins seinna
því að þá hefur þar þéttirinn aðeins lengri tíma til þess að hlaðast upp í brotspennuna við 6,2 volt og þá fáum við spennuna yfir álagið. Það aðeins lægri spenna. En á meðan að þéttirinn að hlaðast upp, þá byggist spennan yfir tíristorin og sem að síðan fellur niður í 0 eða næstu því 0 þegar að tíristorin leiðir og þá fær stýrirásin heldur ekki spennu en nánast öll spennan fellur yfir álagið. Það þessi hluti hérna. Þá fær álagið sitt afl á meðan að þessi tími að fara síðan fjara út og spennan fer aftur niður í 0 og þá lokar tíristorin og býður eftir næsta púlsi til þess að opna. Þannig virkar þessi rás og hér sjáum við bara brota af sem sagt, spennunni sem að fer inn á stýriskaut tíristorsins sem myndast yfir R5 viðnámið og þetta viðnám að aflaða þéttin mjög hratt og það gerist á 5,6 mikrosekunda tíma þannig að því að viðnámið svo lítið þéttin náttúrulega líka lítill en þetta gerist mjög snöggt en þetta nægur tími til þess að fá púlsinn á stýriskautið til þess að opna tíristorin. Ok, sem sagt, til þess að passa það að senedíóan fá ekki of mikinn straum í gegnum sig og hún geti unnið, þá R1 sem sagt inn í rásinni sem að svona aðeins stærra í vöttum því að það þarf að gefa okkur drauminn fyrir stýrirásina og líka að réttri stærð það hefur verið reiknað 6,8 kg þannig að senedíóan hún þolir þann straum þegar að afgangsstraumurinn fyrir henni gegnum hana þegar hún að halda spennunni yfir stýrirásina og en hún náttúrulega ekki að gera neitt á meðan að spennan yfir álagið þá engin straumur gegnum hana þar sem að spennan fellur í nástu því 0 volt þegar að álagið er með spennu. Ok. Þá það aðra stýringar. Það þannig að við erum með þessa stýrirás hérna og ég ætla kannski ná í mynda þessu sem sagt í þessum sýnidæmum eða tímadæmum sem að eru inn á innunni þá getum við skoða hvernig þetta virkar að við hérna myndast spenna yfir tíristorin og síðan fær hann stýripúls hérna og þá fær álagið restina af jákvæði spennunni sem kemur eftir brúna hérna. Þannig myndum við sjá þetta á sveiflusjá. En við skulum leita að hinni stýrirásinni. Munurinn á því þegar við erum bara með einn tíristor eins og við erum að fara að skoða núna eftir þó að þessi rás sé með Jundinstraktorinn og einn tíristorirásinni þá virkar þetta alveg eins en hérna erum við sjáði ekki með fjórar díóður. Við erum ekki með heilbylgjafröðin hérna fyrir framan þannig að við þurfum að fella yfir tíristorin sem neikvæða spennu sem við notum ekki, við notum bara helmingin, bara jákvæða hlutan af riðbylgjunni, sjáum við hérna við gefum púls hér og síðan fáum við ekki aftur púls fyrir hérna af því að við erum bara með einn tíristor og hér fáum við sem sagt ef hann í 90 gráðunum stilltur sem sagt púlsinn þá byggjast upp spennan yfir tíristorin fyrst hérna gefum púls hérna og þá fáum við spennu yfir peruna hérna restin af
eftir 90 gráður upp í 180 gráður svo byrjar að myndast neikvæð spenna yfir tíristorin og það gerist ekkert fyrir að við fáum púls aftur hérna við 90 gráður þannig að þetta svona lítið spenna út yfir tíristorin þegar að við erum bara með einn í rásinni í kraftrásinni og þá erum við með stýrða hálfbylgjuafriðun og það akkurat það sem við erum að fara að skoða núna stýrða hálfbylgjuafriðun með ísirásinni þegar að við erum með bara einn tíristor í rásinni sem sagt stýrða hálfbylgjuafriðun þá getum við stýrt með fleiri aðferðum eins og til dæmis með þessari rás sem heitir TCA-785 og það var það sem við gerðum í verkefni 14 og þá þurfum við að skynja núllið og það gert með þessum tveimur díóðum hérna, D3 og D4 og hér L1 og N við meðum fyrir núlskilin hérna tengt inn á pinna 5 og þegar að hérna við stjórnum síðan þegar hvenar við fáum stýripúls með því að stilla hér stýrispennu með þessa stillimótstöðu hérna erfa fænum sem fyrir inn á pinna 11 og inn á pinna 10 þá erum við að búa til sagatannaspennu og þegar við þegar þær mætast sagatannaspennan og stýrispennan þá myndast púls og í jákvæða hlutaðri bylgjuna þá fer það út frá pinna 15 og inn á þennan transtor sem að dregur straum hérna gegnum forvafið á púlsspenni og þessi púlsspennir, hann rauninni einangrun milli kraftrásarinnar og stýrrásarinnar svo við séum ekki kannski með alveg beina tengingu þarna milli, kraftrásar og stýrrásar hér í rauninni bara núlskynunin, það eina beina tengingin milli en við þurfum að vita hvenær núlið en það eina tengingin sem sagt við sem sagt 230 volta kerfið til dæmis hérna, L1 og 0 en að öðru leiti kraftrásin hérna einangruð frá og kraftrásin hérna í rauninni þá bara tíristorinn og álagið fyrir utan sem sagt þá díóðuna og viðnám hérna í eftirvafi púlsspennisins til þess að við fáum bara hæfilegan púls inn á stýriskutti á tírstórnum. En nánar hvernig þetta fer fram eins og við sáum í æfingunni að þá höfum við hérna ákveðna útskýringarmynd hérna á þessu að því það að þegar að stýripúlsin hérna kemur þá það þannig að þá mætir stýrispennan hérna í punkti 11 hún mætir hérna sagatannaspennunni og við það myndast púls hérna út frá stýripinna 15 og þetta í rauninni bara gerist inn í ysirásinni og ef að er neikvæð spenna á ferðinni að þá fáum við púls hérna út á pinna 14 sem við skoðum þá seinna en við erum bara með púls við jákvæða hluta riðbylgjunnar þegar við erum með einn tíristor af því þetta bara stýrð hálfbylgju af riðin það bara með jákvæða hlutan hérna sem við erum að stjórna og þannig að hér sjáum við sérst, yfirlitsmyndin yfir þetta í bókinni í kafla 5 fyrir hlutanum á honum hérna sérst inn á pinna 5 þá við upplýsingar hvenær spennan fer í gegn 0 punktin og síðan hér samhæfingarrás að satanaspennan byrjar í 0 þegar að spennan eða þéttirinn aflaðin þegar að spennan fer í gegn 0 punktin og satanaspennan byrjar að, þá að myndast og síðan þegar að stýrispennan kemur hérna inn á pinna 11 og það þá borið saman hérna í þessum samanburðarás hér og þegar hún mætist
þá það merki gefið inn á þessa rauðkrossaeiningu og þá fáum við púls út á pinna 15 þegar spennan jákvæð og svo út á pinna 14 þegar spennan neikvæð. Og þannig að þetta það sem að gerast inn í þessari ysirás. Það fullt af aðgerðamögnurum og rauðkrossa hliðum sem að að stjórna þessu. Ok, svo að þá lítum við á mælingarna sem við gerðum í verkefninu. Það hérna 14, það hérna lausnin hérna. Hérna. Þá við sáum hérna spennuna inn á pinna 5, það rauði ferillinn hérna og svo sagatana spennuna hérna. Og við sjáum að sagatana spennan, hún afhleðst hérna, eða svo þéttirinn afhleðst, þegar að spennan fer í gegnum núlpunktinn hérna, þá byrjar sagatana spennan að byggjast upp og svo afhleðst hún alltaf hérna þegar að spennan fer í næsta skipti í gegnum núlpunktinn. Og þannig að þessi aðferð notuð þegar við erum að með hérna aðgerðamagnara og sem sagt hliðræna rásir. Síðan gætu við notað aðrar aðferðir til dæmis að taka bara tíman frá því að spennan fer í gegnum núlpunktinn og þar til að við myndum gefa púls til dæmis ef við erum með einhvers konar tölvubúnað eins og til dæmis Arduino að þá getum við bara verið með skynjun á því hvenær fer spennan gegnum núlpunktinn taka svo tíma alltaf reglulega og eftir ákveðin tíma þá gefum við púls þannig getum við notað Arduino og en í þessu tilfelli hérna þá erum við með þessa stýrispennu og þegar þær mætast sem sagt satanspennan og stýrispennan eins og hér þá fáum við púls inn á frá stýri rauðkrossa einingunni út á pinna 15 til dæmis við jákvæða erið helmingin og svo frá pinna 14 við neikvæða erið helmingin til þess að stjórna öðrum týristor svo að þá getum við verið með stýringu til nei, ekki hérna, til dæmis við þú sjá Ætli við séum ekki með hérna. Hérna fáum við þeimis frá pinna 15. Þá fáum við stýringu inn á þennan transistor hérna, efri. Og frá pinna 14 þá fáum við inn á neðri transistorin sem að stjórna strömmunum gegnum púlspennin hérna neðri. Þannig að þá erum við að stjórna sitt hvorum týristornum í þessari brú hérna. Þannig getum við stjórnað sem sagt hérna hálfstýrðri heilbylgi afriðun í gegnum snúðrás í jafnstöðsmótor. Og svo erum við bara með fasta segulmagnun hérna á mótorum. En þetta kannski svona meira í átt við verkefni 16 þar sem við vorum með stýringu á jafnstöðsmótor. En skoðum bara áfram hérna æfinguna. 14 og þá erum bara hér að bera saman þegar við fáum hérna stýripúls og þá sjáum við spennuna yfir álagið. Mér sýnist að þetta sé hérna minnst opnuhornið og þá þetta við stýrða hálfbylgjafrið. Þá sjáum við að það ekkert að gerast hérna þegar spennan neikvæð. Það kemur bara jákvæði púls hérna í annað hvert skiptið. Sjáum við, þá erum við bara með einn týrstor í kraftrásinni og þá getum við séð hérna getum við verið með spennu yfir til dæmis peru og það akkurat þessi rás sem að við erum með hérna þá þetta bara einn týrstor álag, spennugjafi og stýring
síðan prófum við að nota sem sagt bæði fyrir jákvæða og neikvæða hluta reiðbyggjunar og þá erum við hérna með tvo tírstora á móti tveim díóðum í brú afriðirli fyrir sem sagt hérna fasi og 0 sem kemur inn á brú afriðilin og hérna höfum við tengimyndin af þessu að neðri hlutin af brúni þar eru tveir tírstórar þannig að við erum að stjórna þetta sem sagt hálfstýrð heilbylgju afriðin vegna þess að við erum bara með helmingin af í hlutunum stýrða, hálfstýrð heilbylgju afriðin ok, og þá erum við að fá sem sagt stýringu alveg frá 0 upp í 180 gráður en ekki alveg frá 0 því að við erum alltaf með seinkun í rásinni þannig að svona innbyggða seinkun þannig að við fáum ekki alveg ekki fyrr hérna stýrpúls fyrr en eftir einhverjar nokkrar gráður hérna einhverjar kannski já eitthvað í kringum 20 gráður sjálfsagt já, kveikihotnið hérna 25 gráður sennan minnsta kveikihotnið og þá hægt að mæla sem sagt, mæla og reikna jafnspennuna yfir álagið, það var það sem við gerðum með formúlu fyrir meðalgildi afriðarar sem sagt spennu í hálfstýrir brú það vorum við með í formúlublaði en síðan erum við hérna með næstu plötu þar sem við vorum með tvo tírstora í öfugri hliðtengingu og þá erum við með álagið hérna og nú erum við komin með riðspennu yfir álagið af því að nú leiðir annað tírstorinn jákvæða riðhelmingin og hinn tírstorinn leiðir neikvæða hlutan þannig að þetta er rás sem að vinnur nákvæmlega eins og dimmer rásinn sem við vorum að nota í verkefni 15 sem sagt í fyrir áfanganum og þá hérna notum við samskumar formúlu og við notum í hérna við træ ekkur rásina þannig að við 68 gráðu kveikihotn þá fáum við hérna 196 volta spennu riðspennu yfir álagið, yfir peruna og þessi spenna í rauninni kannski við getum kallað þetta klifta riðspennu eða stýrða riðspennu og dæmi notkun í þriggjafasa rás er til dæmis mjúkræsing fyrir þriggjafasa mótor, rámótor og þá erum við með 6 tírstora, 2 tírstora í hverjum fasa og hér sjáum við sem sagt spenna yfir álagið en við aðeins stærra opnunarhátt hérna þá sjáum við spenna yfir álag hérna en já, ekki yfir tírstorana, við erum ekki með spenn með mynd af því hérna en allavega þannig að svona getum við notað tírstorana í rásum þegar við þurfum að stjórna miklu afli og fínstilla einhvern straum í gegnum eitthvað álag þetta var efni í skýrslu 14 þannig að þið ættu að hafa þá efni eða sem sagt upplýsingar það hvernig getið reiknað spennu yfir sem sagt álag í öllu þessum rásum sem við höfum verið með hérna og já og hérna geta lýst því hvernig svona rás vinnur og það sem sagt 14 Þetta var verkefni 14 og þá eigum bara þá eftir já, 16 eitthvað og 17 verkefni 16
Hér erum við svo með verkefni 16 og til þess að átta sig á kraftrásinni í því þar sem við erum með sem sagt, við erum með hraðstýringu jafnstraumsmótors með hálfstýrri afriðsbrú og hér eru þess að tveir tírstórar á móti tveimur díóðum þannig að við stjórnum því hvenar við opnum fyrir jákvæða riðhelmingin jákvæða spennu sem sett inn á straumrás snúðsins í jafnstraumsmótornum og þannig að svo erum við hérna með í rauninni tvær díóðabrýr í þessu því að við samnýtum þessar neðri díóðar hérna í brúnni þar sem að tírstórnir eru líka við samnýtum þessar tvær neðri díóðar með þessum díóðum hérna hérna niðri til þess að búa til fasta spennu sem sagt afriðaða spennu fyrir segulvafið COD þannig að þá erum við bara með segulmögnun á mótornum sem bara óbreytt við erum ekkert að breyta henni við gætum stjórnað hraðanum líka setta mótornum á meiri hraða með því að stýra þessum hluta líka með því að minka strauminn hérna í segulvafinu þá gætum við fengið mótornum til að snúast hraðar eins og við þekkið en þá myndum við setja sem sagt tíristóra í þessar tvær díóðar hérna í staðin fyrir þessar tvær díóðar hérna niðri skilji, ef við ætluðum okkur að láta mótorin snúast hraðar þannig að það þannig að þá vitið að því að það möguleiki en hvað gerir þessi díóða hérna svo í rásinni hún reyndar ómert á þessari mynd en þetta straumskipti díóðan og hún leiðir strauminn þegar að spennan frá spennugjafanum fer í 0 leiðir strauminn frá snúðspólum hérna í snúðrásinni á mótornum og þannig að straumurinn hann hérna dvínar hérna niður og þegar hann fer í 0 að þá kemur aftur upp mótspenna mótorsins og þá ekki úr vegi að líta aðeins á línuritið, nei hérna sveiflusjármyndina af spennunni af spennunni frá spennugjáunum og síðan hvernig straumurinn í rásinni þegar að spennan kemur frá spennugjáunum sjáðu hérna, þá á bláa ferlinum hérna, þá byrjar straumurinn að koma í ljós og aukast hérna í snúðrásinni og hér byggist upp ákveðin hérna segulorka í snúðrásinni og þegar að spennan frá spennugjafanum fer niður í 0 hérna að þá heldur straumur samt áfram að renna í rásinni í gegnum snúðin vegna þess að hér tekur straumskipti díóðan við að leiða strauminn og þar til að segulorkan búin í snúðrásinni þá leiðir straumskipti díóðan þegar að strauminn verður 0 þá sjáum við hérna komi ljós mótspennu mótorsins sem að spanast upp vegna þess að við erum með segulmagn í mótornum og í húsinu segulpóla og þegar að mótorinn á ferð þá spannast upp spenna í snúðunum sem ákveðin mótspenna og hún hér þar til að við fáum aftur spennu frá spennugjafanum og þá byrjar straumurinn aftur að renna hérna í rásinni gegnum snúðrásina og þetta sagan endurtekur sig fáum spennu frá spennugjafanum spennan dvínar svo frá spennugjafanum og straumskipti díóðan tekur við að leiða strauminn og það sem að við sjáum hérna
er við tókum myndina þegar við vorum með stillingu svona, já, 5 við vorum með svona hálfa hálfs hraðasviðið við vorum að hálfu hraðasviði hérna mótorsins þegar við tökum svo mælingu sem að sýnt hérna í þessari töflu hérna mælingu á snúningshraðanum og spennunni þá sjáum við að þetta nokkurn veginn línulegt samhengi og ef við setjum það beinilegis í línurit að þá kemur það í ljós að samhengið milli snúningshraða og spennunar sem við setjum inn á snúðin línulegt þá kemur það hérna alveg greinilega í ljós við erum fljótar að forða því að menn glými við það auðvitað megið líka útbúa þetta línurit bara í höndunum og tekna á blað, taka mynd af því og skella því inn það alveg í fína lagi ok og þannig að ég þá búin að fara í gegnum sem sagt virknina í sjálfu sér í rásinni eftir þessari mynd hérna hvenar sem sagt strömskipti díóðan að leiða og hvenar spennan kemur ljós sem sagt mótspenna snúðsins og sem sagt spanað mótspenna snúðsins kemur ljós og hvenar við fáum spennu frá spenningjafanum þetta sem sagt bara fínt að þið séu búin að átta ykkur á Og þá held ég að við séum komnir í gegnum öll atriði í skýrslu 16. Þannig að við getum farið að snúa okkur á síðustu skýrslunni sem við ætlum að fara yfir núna. Já, svo höfum við myndir hérna í mælingaverkefni 17 sem að við getum útskýrt það sem við vorum að gera þar. Þá höfum við rafala sem að með sísegul rafala á endanum sem að gefur okkur orku til að búa til segulmagna straum hér kassi númer 7 það sjálfvirka spennustýringin eða spennureglerin og segulmagna straumurinn hann berst hérna inn á hluta 1 sem að segulvafið og sem að segulmagnar sem sagt þriggjafasa vaf sem hérna á segulmagna rafalanum sem á ási vélarinnar þriggjafasa riðstraumur fer inn á afriðisbrúna sem vert númer 3 og svo fer jafnstraumurinn frá brúni inn á pólhjólið sem vert númer 4 og pólhjólið það snýst hérna á spanar upp spennu í sátrinu sem vert hérna númer 5 og þá fáum við raungildið á spennunni út af rafalanum hérna inn á spennureglin 7 og svo kemur allt álag hérna til álagsins frá sátrinu og það ágætt kannski að meðan að við erum að skoða þessa mynd hérna að fara strax í tengimyndina yfir þennan rafala og skoða hvað hvað því að hún hérna, þetta tengimyndin þá sjáum við, hér sátur sísegul rafalans sem að gefur aflið inn á tengibrettið á spennustýringunni og þá höfum við líka raungildið, fáum raungildið frá sátrinu, hérna milli 5 og 6, kemur inn á 2 og 3 hérna, inn á tengibrettið spennureglisins hérna og svo höfum við tengingu út á segulvafið sem var merkt númer 1 á myndinni þarna frá x x sem mínus og x það var plus það tengist hérna í gegnum auka tengibrettið hérna inn á segulmagnuna fyrir segulmagna rafalan og hérna það sem var merkt númer 2 í rásinni í hérna kassamyndinni það hreyfanlegt vöfin í segulmagna rafalanum hérna og þessi þriggjafasa spenna fer inn á díóðbrú sem merkt númer 3 í kassamyndinni og það afriðillinn
sem að breytir þriggjafasaða riðspennunni frá segulmögnuða rafalanum yfir í jafnstraum fyrir aðal pólhjólið. Og við erum að stjórna straumnum í gegnum pólhjólið til þess að fá mismunandi eða bara til þess að fá rétta spennu út af rafalanum, þá stjórnum við segulmögnuða straumnum í rauninni fyrst og fremst í gegnum þetta segulvaf hér. Og sem að kemur frá plús og mínus hérna frá spennureglinu. Skoðum áfram hérna skýsluna hér. Hérna búið að útbúa sem sagt við ætlum að prófa svona spennuregli upp á verkstæði og það þýðir það við þurfum að taka spennureglin úr rafalanum, fara með hann upp á verkstæði og útbúa þriggjafasa rafmagn til þess að líka eftir þriggjafasa sátri sísegur rafalans og það gerum við með þessum þremur spennu breytalegu spennubreytum og tengjum inn á spennureglin og svo er fyrir, í staðin fyrir segulvafið þá erum við með álag með sagt, ljósaperu í staðin fyrir segulvafið tengist milli plus og mínus, x er plus og x, x er mínus og svo höfum við einn stillanlegan spennugjafa í viðbót sem að er raungildið frá sátri rafalans inn á 2 og 3 og þá prófum við það að stilla sem sagt spennuna til þess að líka eftir spennu frá rafalanum og og það sem að við sjáum hérna á sveiflusjóni er það að þegar að við erum með við getum verið að stjórna hérna spennunni allt þetta, ekki alveg allt spennusviðið en þegar við værum með minnsta opnunhornið þá værum við með línuna hérna mjög framarlega, ég man ekki nákvæmlega hvað opnunhornið var stórt en við náðum svona meir hluta af þessu spennubili en af hverju erum við með 0 hérna í þessari spennu? Jú, við þurfum alltaf að slökkva reglulega á tíristornum það ástæðan og ef að álagið svona hæfilega mikið á rafalan getur sagt að þá erum við að nota svona helmingin af þessu spennusviði hérna ef að væri lítið álag á honum eða ekki neitt þá erum við með erum við að nota bara lítinn hluta af þessu spennubili hérna þá væri línan hérna tiltölulega hægra megin hérna á þessari kurfu. En ef að við verið mikið álag og við þurfum að búa til mikinn segulmögnunarstraum þá verðum við með stýripúlsinn hérna framarlega, vinstra megin í þessari mynd af spennukurfunni. Þessi mynd hérna sýnir okkur bara þegar álagið mjög lítið eða ekki neitt á rafalan. Þá rauninni hérna búið að slökkva á straumnum, segulmögnunarstraumnum að segulvafinu. Hérna slökkt á perunni til dæmis. Og við tjekkuðum á því að þessi spennustýring væri lagi og hér er rásin kraftrásin í spennureglinum og hér erum við með 4 díóður í staðin fyrir 6. Við erum búin að klippa út þessa díóð hérna og þessa díóð hér og það gefur okkur þetta 0 í spennuna til þess að slökkva reglulega á tíristornum. Og hér segulvafið og til þess að straumurinn verði jafn í þessari rás þá höfum við straumskipti díóðuna hérna D7. Og hérna og það akkur þessa díóður hérna sem að teknar í burtu, svo við fáum 0 í spennuna sem sagt og það sem að straumskipti díóðan gerir er það að leiða strauminn þegar að spennan frá spennugjáfanum 0 og þar til að spennan kemur aftur upp frá spennugjáfanum
Og hvað þessi spenna eða afriðunar aðferð kölluð? Að þetta kölluð sem sagt ófullkomin þriggjafasa afriðun. Þannig að við fáum null í spennuna til þess að straumurinn í gegnum tíristorinn fari niður fyrir haldstrauminn svo við losnum við sjálfhelduna í tíristornum, hann hætti að leiða, þannig getum ráðið því hvað við notum mikið af þessu spennubili og þannig getum stillt hversu mikinn segulmagna straum við fáum inn á segulvafið. Þannig virkar þetta. Ok, og síðan bara eftir að fara í gegnum hvernig virkar þá stýringin eða hvernig höfum við sem sagt, óskildið og raungildið í þessu sem sagt að raungildið kemur hérna inn á tengingar 2 og 3 hérna inn í gegnum þennan spenni þannig að hér einangrun með segulsviði þannig að það rafmagnsleg einangrun milli sem sagt sátursins í rafalaganum og stýrirásarinnar hérna sem eru allt annar spennu það gert með segulsviði gegnum þennan spenni hérna en við búum til jafnspennu með því að afriða hérna frá eftirvæðinu reiðspennuna og hérna jöfnuð spennuna með þétti inn á R6 viðnámið og þá getum við kallað spennuna yfir R6 í þessar rás hérna raungildi rafalans en óskgildið sett hérna fast með senedíóðinni hérna sett einn og þegar að kemur meira álag á rafalan þá lækkar spennan út af rafalanum það þýðir það að spennan hérna yfir R6 lækkar þessi jafna virkar þannig að það alltaf sama spennan hérna vinstra megin senar spennan föst spenna þannig að ef einhver eins og spennan yfir R6 lækkar þá verða allar hinar spennunar að hækka á móti til þess að jafnan haldist rétt og það nákvæmlega það sem gerist í rafmagnslegri straumrásinni hérna að spennurnar hérna hækka ef að R6 spennan lækkar þá hækka spennurnar yfir R7 yfir R11 og U-base emittir spennan hækkar og það veldur því að straumurinn í transtornum eykst og til að gera langasögu stutta að þá eykst segulmagna straumurinn í rásinni að segulvafinu og þá fáum við aftur aukna spennu út af rafalanum og síðan ef að það gerist þá kannski eigum við einhverja mynd hérna nei, við eigum enga mynd af því að við getum kannski teiknað inn á þessa mynd Þannig að ef að spennan sem sagt hækkar aftur hérna, gæti verið að þetta sé í prófinu, sýni prófinu, að ef að álagið minkar aftur á rafalan, eða að bara með því að auka segulmagna strauminn, þá hækkar spennan út af rafalanum aftur, og þá hækkar spennan yfir R6 og ef hún hækkar meira og meira og meira að við það lækkar spennan á öllum hinum stöðunum í jöfnunni og hérna hægra megin við jöfnaðarmerkið og þá lækkar beisimitt spennan þá drögum við aftur úr straumnum í transtor 1 og þar með minkar aftur segulmagna straumurinn og þá bara leitast að því að finna jafnvægi í þessa rás þannig að við reglum spennuna út af rafalan Eruð þið búin að átta okkur á þessu? Allt komið Já. Þá erum búin að fara í gegnum stýrirásina og þá eigum við bara eftir við erum búin að afgreiða í rauninni hérna reglunar atriði í sambandi við sem sagt rafala sem að með sísegul
rafala, já, sem sagt með í raunni þremur rafalum í einum rafala. Hann er raunni það hérna það þessi hérna rafali hér. Hérna rafali með þremur rafalum. Það raunni sísögu rafali, það segumagnaður rafali og það aðal rafali. Svo erum við með aðrar tegundir því að þessi kannski aðeins og langur, hann sleppur ekki alveg niður í vélarrúmið hjá okkur. Við verum að skera af honum sísögu rafala. Hvað þá gert? Jú, það sett aukavaf inn í sátrið hérna. Og þar fáum við afl til þess að búa til segumagnastrauminn. Ok, þannig að við sleppum sísegurrafalanum, hendum síseglunum og sátri sísegurrafalans í burtu og fáum aukavaf hérna í staðinn. Þá rafalan orðin styttri og hann kemst fyrir í vélrúmunum hjá okkur. Ok, þá notum við annan aðra gerð af spennuregli sem að hét eitthvað E2 þar vorum við með sem sagt einhver hugtök hérna til að byrja með sem sagt sensing input það raunni bara þá raungildið frá rafalanum power input þetta getur átt við sem sagt setuna þar sem við fáum afl frá aukavafinu í rafalanum og síðan output það þá segumagnastraumurinn inn á segulvafið og þannig það sjáum við hér þyrfti að breyta þessari mynd hérna þannig að við erum þá ekki með sígsegul heldur við erum með aukavaf og þetta fín mynd til þess að sýna það að við tengjum inn á sem sagt, setuna spennu sem raun bara föst spenna frá aukavafinu sem að gefur okkur straum til að búa til segumagnastrauminn svo fáum við raungildið frá sátrinu bara hvað ástandið á spennunni frá rafalanum það kemur hérna inn á áttuna sjöan sameiginleg fyrir bæði raungildið og aukavafið. Þannig að ef við breytum spennunni hérna sem út af rafalanum að ef við sem sagt hækkum hana þá ættum við að enda með því að við fáum ekki lengur segumagnastraum svo að spennan lækki aftur út af rafalanum. Og það var akkurat það sem við gerðum. Og sem sagt hér sjáum við sem sagt kraftrásina í þessum spennuregli að hér erum við bara með einn tíristor við sjáum að út frá sveiflusjár myndinni að hér höfum við spennu svo gerist ekki neitt í langan tíma það þegar að riðbylgjan neikvæð svo fáum við stýrpúls aftur hérna og þá fáum við jákvæðan púls hérna og það segir okkur það að það bara einn stýrstóri rásinni, þannig að þetta stýrð hálfbylgju afriðun. Þannig að ef ég spyr hvers konar afriðun í þessu hvað kallast hún, þá þetta stýrð hálfbylgju afriðun. Af því að við erum með einn stýrstóri í rásinni. Og svo segulvafi í rásinni og þegar við vorum að prófa þetta í verkefnu, þá notuðum við 200 watta peru í staðinn fyrir segulvaf. En var minnst opnu hotni 29 gráður það hugsanlegt það getur alveg verið og en ef að við erum ekki með sem sagt aukavaf þá getum við fengið orkuna eða aflið frá sátrinu samt og við getum tengt í sjálfu sér rafala Þannig að við erum bara með einn fasa frá rafala, 0 og einhver
af þessum fasa í þriggjafasa rafala inn á 7 og 8 sem samtengt við setuna. Og þá höfum við bæði raungildið og aflið inn á sömu tengingunar hérna, inn á 7 og 8. Og þá sendum við segulmagnsstrauminn, ef við ætlum að tengja þetta við rafal 1, að þá hefur hann í rauninni bara með sleitringi og pólhjólið þetta beint. Þá næðum við kannski bara upp spennunni inn á, út á rafalanum. En við gætum ekki sett álag á þennan rafala vegna þess að þá þyrftum við meiri segulmagnsstraum og þessi spennureglir, hann gefur ekki nógu mikinn straum til þess að halda upp í spennu frá rafalanum við meira álag. Af því að við, í þessum rafala ekki sem sagt segulmögnu rafali. Heldur við fáum bara strauminn beint inn á sleituringina, inn á pólhjólið. En í rauninni þessi spennustýring E2 ekki gerð fyrir þessa tegund af rafalanum. En þetta var bara tilraun og tillaga hvernig við myndum tengja þetta. Ok, og svo það hinn myndin sem að þegar við erum með bara raungildið og tengingu við svona rafala, að þá gæti þetta farið inn á sleituringjareysan rafala inn á segulvæði þar með því að sem að á rafala sem er með segulvaf og segulmögnunar rafala en ekki auka vaf þá getum við tengt bara inn á einn fasa á móti núlli á þeim rafala og tengt inn á E2 spennureglin þannig getum við prófað þetta Svona hérna fórum við að þessu og þannig getum við prófað hérna spennuregla ef að þið hafið ekki rafalan sjálfan við hendina þá getum við bara búið til spennur með spennubreytum og tengt inn á og haft álagið í staðan fyrir segulvafið sem sagt ljósaperu. Einföld aðferð og virkar mjög vel. Eitthvað fleira sem að við þurfum að fara yfir í verkefni 17? Ég held ekki. Hérna sjáum við svo bara hvernig að straumurinn í rásinni gríðarlega jafn. Hér hérna mæling þar sem að við sjáum að straumskipti díon, hún leiðir strauminn frá því að spennan verður 0 hérna. Frá spennugjáunum og hér hún bara að leiða sem sagt segulorkan svo svakalega mikil í segulvafinu að straumurinn bara mjög jafn hérna allan tíman þar til að við endurnýjum segulorkuna hérna straumurinn hækkar örlítið hérna upp og síðan leiðir straumskipti díóðan hérna áfram þegar að spennan fer niður í 0 Þetta alveg ótrúlegt að sjá þetta svona beina línu fyrir straumi. Hann fer aldrei niður í 0. Þá erum við búin að fara yfir skýrslur 6, 14, 16 og 17 í dag. Og þá stöðaði ég bara upptökuna. Nokkrar spurningar? Nei. Nei? Gott mál.